ngay cha tu lu takte rin na pui tu chanela kalo lom le veka cheu he channel ka tlang hian pathian mo som na indon ni ka be se chu chu ka tong try na ani tun chu ma chuan gulsan esteri pakistan mi tharuk mi lek ani laya zeng ma se muslim ru tak ne chungala lisuan he na dam na dil ngat ngata pathian ti dam na mak changa krista thushe turo pui tak lo ni ta gulsan esteri chanchin kan ngai thadona thuron chia tur hi autobiography The Thorn Veil The Story of Sister Gulsan Esther lekabu atanga ron botsai kani Gulsan Esther hi kumsang ka jago songa pania Punjab Pakistana alo pianga alaya mingchu Gulsa Fatima ti ania apa chu Abjan ania anu hi anau sen lain aboral ya chung ko lun le kho sa thei tak ania amero chu Gulsani hi awan doi le a van nei kan ti jok don nge thian rem ruat ani jok ang chu tharuk mi lek ani in khopui sik pui na dam lo meya anat na chu zual zelina to pa azeng ta a apa hian nu pui dang nei to lovin a fanu hi duat takin en ko zui ta a Gulsani te chung ko hi zol nei Mohammed atla Said family thla chong ani awangin sa kuana anarun thlak ema apa hian an sa kho dan le Islam ho le ka buthiang lim Quran te po ur sun takina zirtir thina no pangte ani lain Arabic tongin Quran na chiar the ani Gulsani chu kumsom pali mi ani in na pain England Dr. Thiam Jok teron turin a shuaya England an thlen chuan Dr. te chuan anat na chu ti dam thei ani lo thu an lo shil nima sela pa chun beidong du lawa England atang chuan mun thiang lim Mecca le Medina akal pui tanghala Mecca al-Mukarrama hi Islam sa kho zui tu te khopui thiang lim ania Saudi Arabia rama oma zol nei Muhammad apian na an ngai ani hemuna hian damna be sein tong trai na te inlan na chi sang nen thei to pan chua damna achang thei chuang lawa an kholoma bedong takin naron hole ta ani kumsom paruk mi ani in apain van duai tla takin a thi sana Gulsani chuan tuar le meya khovela anei chun ama enkol tu boral ve tamai chu atan chuan van puya chim ti urwal ani lo rel ru boy ta ema zan khat chu tong traya kapa min lak bo saka be sen reng min pelawa dam chan tur po ka nei to lo tin chutia tong trai lai chuan wanem dam takhian zoite hian tunge middel te mitivara tunge dam lo te tidam tunge parte ti thiang lima mithi te kai tho the ke isua mari fa pa hi kani ti asha tatlat meya o shia chu asai chu ngam mei lawa ma sela li so ming chu athin lunga aritatlut lut meya achan chin riat bel chakin a tui halta ema bible anei lawa wangin Qurana isua chanchin ziana amu the ang chu achiar ta a lali suan dam lote ti dam the ni ti rinna thu takanei boka chutarang chuan isua ne na damna dilin atong try ta fo meya kan pathian hi mi zong namtin reng pathian ani zia Gulsani chanchina hian alo lang don chop ani amai ro chu o hriat nuwa chuan isua chu anhena aronin lar le tamai lawa beidong lovin atong try fowa kumthum lai isua anhena atong try nu chuan voi kha chu in lar na mak tak mai huta zing taka atong try line eng na satak mai hian a pindan chu aron luwa khatin amma a mi song pathum an lo dinga alai ding chu eng bera chumi chuan anhena isua anhena itong try thina hakani thola kanhena local ro ti in abia a thau to meya lali sual ampan chuan atlana akebula chuan avatu topa o chuan isua kani Emmanuel kani kongle thutak le nun chu kani atia min zonga in thinlung zong a min zon huwa chuan min muang Jeremiah bungsom ni
angkua chang song pathuma pathian thu kha atakin gulsani hena lo thleng ta beidong lova kum thum chung atong trai fan na chu isuana nar theilo chople chilin na tidam ta ni athua kan husi minaw la ka chang che thil ro pui le in thu pi hriat ngai lo chu ken ti rang che ti athua ding he thin pathian rin om chuan gulsani tong trai na chu a chang ta ni ke ni po beidong lovin ngak fan ang u alo thleng nge don sia tong trai na chang lo thei lo pathian kan nei ani gulsani chuan ni nuwa in lar na dang mule a o chuan mi pakhatin bible la pek tur thu a hrila chumi nuwa chuan anin bula christian te omna hmuna chuan avakala in lar na amu ang nge in mi pakhat alo oma ani chuan thutlung tharbu alo peta ani taksadamna achangchu achung te chuan an lompui hle rualin tidam tu isua ani ti seilo turin an ngen chiama phatir an tum na samaya gulsani tan chuan phat rual ani silo amu le awshia chu nazaret isua nge ani ti achiang viu sia chutianga phat du ta lawa chuan daudal na machon angai don tanta damna at chana tanga ni som na a chuan chungkua anin ko khoma isua phat turin an thlem chiama nima sela a phat du chuang lawa a chung te beidong chuan ni eng mo chen nga le ni set an ti a aril ru thlak be sein an ngak le tari ani isua phatsana hne kin gulsani chuan an hne na in pumpe ka adam chung isua ta na hlan adu ta zoka baptisma chandu awangin an khua chho sanin lahora kalta a lahora chuan kaushan housinga telvea thakhat nuwa baptisma achangta ani pathian ta na nun hlan adu ve awangin middle school a missionary na chumi hmuna chuan a thok chhun zom ngala middle te en kolin an bula amua mangai takin bible thu te azil tir thin lahora chuan huneng mo chen na cham nu chuan a unau pan he na lekha vathona christiana in pek thu le baptisma chan thu te avashila achung te chuan an tui thlar thu le an laka athi to thu in an lo chang le ta heti chung hian alai zon dam lo na awangin an kholama chuan a let ta thawa achung te chuan thakhat chung tan ina an lo khunga tanina omlai chuan atan pui te chu lali suwa chanchin te a hri thina mi pasari lain baptisma an chang nge ani pasiam tuin tuar chungin hlimzai an vor shem hun mei pui ata mangai te chanchua zelin setan ralian kul an tlom tir alo ti angkhan zion ko pui panina kal zela setanan rei tak alo boy to te tan in chunga zelen na an puang dum me ni thlahlel tak chungin tanin na chua san na ngai si a tanin na chua san hu po in isua chu a phat du miaw lo awangin ti ngai na dang an thrilawa an ina kir to lo turin a chung te chuan an hnot chuak ta a arem na kalin asom tu ten he na zanria aya chanchin thrashil abang chuang lo gulsani chanchin chu pakistan rama christian ten an lo shave ta zela hunrang ranga jin kualin kaushana te conference na te pathian thu sai thina krista thu se tu tangkai takalo ni ta ni hengtika ma katha thlam top lawang chea kalpo kalsan top lawang che ti tu kha pathian nung athu ding thin pathian ani miawa wangin anhena renga hengkim nei tu anei tlat awangin tlak cham anei lo anuwa fa tan me cheno pang pani ala an pathum chuan kum sang a zakwa somriat pakata inglana an pem ta ani oxford ta in bengalin a theiang angin lalpa rongbon na chun zom zela le khabu zia baka khovel mun ranga testimony ro pui takchu bongzarin azin kual renga kum sang ni somni pan hi khan kum somsari mi ni in rinom taka arong bo thin lalpa hena alo chol ta ani
Gulsan e seri chanchin kan han soe tang hian thin lung le ti tak zeta ama au tu te la kha hian kan pathian hi in thu breng theilo ani ti kan hre awme ngai thatu du takte tuna eng har sat na nge inat pui ka hrelo chung kolam ani emo mimal nun ani emo kharau lam nun po ni se kan pathian hin na sale zualin beidong lovin awang o reideu angin langma se I aw fanang u pathian chu athua reng thina habaku kabung ni chang thuma kan mu reideu ma se nga karo alo thlen ngei don awangin atlai chuang lawang lalpan nin tong trai na changin mal som vek choro se